Zuqc zoux yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haih mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Fin-saeng aac, yie longx nyei fai? Fin-saeng gorngv deix waac zipv deix mienh muoz oc. Ok aac, longx nyei. Ih muonz haiz maaih dauh ndau wuov gaengv nor yiem jienv jaang gu'nyuoz. Maaih dauh gaengv yiem jienv jaang gu'nyuoz nor, gorngv waac haiz mv nangc nqaengc, dauh zoux haiz jaang mv nangc kuh yiem, oix zuqc ndau wuov kaenv deix jaang. Aav laai dingx laaih mienh nyei, gorngv kaeqv ih muonz zuqc mbuo i dauh nyei. Aav laai nor ninh gorngv ninh maaih deix gong yiem jiu-baang, ih hnoi taux fu'jueiv nyei wuic nor mbaeqv lorqc. Fu'jueiv faix nyei wuic naaiv, ih ndorm yaac zuqc mingh wuov, mingh tengx deix jiu-baang nyei gong nor, ninh gorngv ninh mv duqv daaih. Ih hnangv daaih ninh mbuo fin-saeng nyei nor, ninh mv baac mbuo yiem mi'aqv. Se benx jienv lorqc, aav laai ih muonz ninh gorngv ih muonz mv duqv daaih fai ih hnoi mv duqv daaih, njang hnoi taux dieh hnoi leiz-baaix luoqc mv baac mv duqv daaih benx nor, ninh gorngv maaih gong camv aqv. Se aav laai naaiv yiem mungv naaiv ninh gong za'gengh camv, fin-saeng buatc Tin-Hungh za'gengh longc ninh nyei maengc, longc ninh nyei cong-mengh zoux Ziouv nyei gong camv nyei yiem mungv naaiv deix, gengh longx hnyouv haic oc. Se mv baac mv benx Tin-Hungh mbuo maaih mbuo i dauh, mbuo i dauh za'gengh naaiv. Se gorngv mv maaih fin-saeng nor gauh fatv, yie mbuo maiv cuotv aqv. Maaih fin-saeng cingx daaih zuqc daaih. Fin-saeng nor wuov, yie buatc nor wuov, douz ziepc bung hnangv nor, fin-saeng gorngv deix nitv fatv fin-saeng nyei fai nor? Deix nyei gorngv kaeqv laengz zingh meih naaic taux maaih mienh muoz mv baac cong fienx daaih naaic nyei, maaih deix benx ndau wuov Ging-Sou horqc nyei horqc saeng, maaih deix ga'hlen nyei mienh naaic gaax, o, mv deix caamx buatc douz zieqc duqv jangv gau, gengh zieqc duqv ndau wuov, zieqc duqv waaic camv dingc aqv. Mv nzunc nyei douz zieqc nor, oix mbuox mienh muoz doic duqv hiuv gorngv yiem ganh norm saengv oc, yiem wuov ndiev California saengv. California saengv mv baac ninh yiem njiec wuov ndiev Naamh Bung zengv ndo deix nyei. Se mv zeiz zieqc yiem ndau wuov domh mungv gu'nyuoz, yiem cuotv deix ndau wuov mungh dorn fai ndau wuov mungh hlen nyei dorngx. Mv baac zieqc zuqc yietc norm dorngx dongh wuov butv-zoih mienh camv haic yiem naaic nyei dorngx. Gengh butv-zoih mienh camv gau, ninh mbuo nyei biauv naaic yaac gengh benx biauv-jaaix biauv-jaaix hnangv. Yietc norm biauv naaic ndau wuov ziex ziepc ziux, maaih deix ziex baeqv ziux nyei biauv, gengh ndau wuov jaaix haic. Dorngx dauh yaac zieqc duqv waaic duqv camv gau. Mv baac se mv yiem fatv mbuo mienh oc. Mbuo mienh nor ndau wuov mv gunv yiem njiec ndiev California mbuo mienh yiem camv jiex, nziex haih fatv jiex norm dorngx nor nziex benx wuov Visalia jiu-baang se wuov Wuonh Fei fin-saeng yiem, mv baac se leih naaic go nyei, yiem naaic Visalia njiec ndiev ndau wuov Los Angeles naaic zungv leih go camv nyei. Naaiv se mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv oc, se mv zeiz dongh wuov mbuo Iu-Mienh yiem nyei dorngx, se benx janx-dorngx hnangv. Fin-saeng naaic douz ninh hnangv nor haih zieqc naaic, ndau wuov ba'laqc maaih ga'naaiv nqaai camv haic fai hnangv nor douz zieqc, buatc ninh mingh siepv gorngv aqv, mingh siepv gorngv wuov norm biauv, tin norm biauv naaic, siepv gorngv naaic hnangv nor haih zieqc duqv naaic camv. Yie ganh yaac mv duqv za'gengh maaih qangx zaah mangc, mv deix zien hnoi gong-bou camv daaih yaac mv nangc maaih qangx zaah mangc. Ninh mbuo corc zei cai jienv nyei. Ninh mbuo cai gorngv ninh ndau wuov, maaih deix gorngv ndau wuov zieqc yiem mienh nyei biauv-nqaang, ndau wuov nyei maaih dorngx nqaai zieqc yiem mienh nyei biauv-nqaang fai maaih deix ndau wuov dorngx jorm daaih nor douz za'naaic njopv douz yiem mienh nyei ndau wuov nyei biauv-hlen fai nor, zanc naaiv corc zei mv gaengh hiuv duqv dingc. Mv gunv hnangv haaix nor, dongh norm dorngx naaic haiz maaih mienh maaih janx gorngv yiem norm dorngx naaic butv zoih daaih maaih deix naaic ninh mbuo zoux waaic sic camv nyei, zoux dongh wuov mbuo baamh mienh maaih zinh maaih nyaanh butv zoih mienh zoux nyei waaic sic wuov gengh zoux la'hlopv haic nyei sic yiem deix dorngx camv haic nor. Gorngv taux maaih ndau wuov dongh saeng nyei mienh yiem deix dorngx camv haic nor. Yaac haiz gorngv ndau wuov buatc video cuotv daaih lorqc, ndau wuov ki Tin-Hungh oc, ndau wuov za'gengh gorngv waac ki Tin-Hungh camv nyei. Ndau wuov za'gengh ki Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh camv nyei. Liuz naaiv naaic ziec naaic benx ndiangx, naaic ndiangx-youh naaiv ninh maaih youh gan jienv lungh mingh fai? Naaiv se daaih njopc naaic siepv fai? Deix dorngx naaic ndiangx-youh hnangv. Gauh camv nor benx douz, benx ndau wuov benx nziaaux mv baac yiem naaic ndoqv hlen deix dorngx naaiv wuov nyei, ninh maaih wuov douz, maaih fav fav wuov douz wuov, ninh ndau wuov nyei ziec bieqc naaic douz-gorn mingh nor, naaic douz-gorn nziaaux buonc nor ninh daaih siepv gau, daaih su-sux nyei daaih borqv jienv, borqv jienv, borqv jienv, borqv jienv mingh nor daaih mingh duqv siepv haic oc. Mbuo haiz yie mbuo bungx buatc hnangv go, mv baac buatc hnangv gamh nziex gauh lorqc, douz za'gengh ziec duqv camv gau, ziec duqv henv gau. Mv baac maiv wuov maaih norm biauv nor douz maiv ziec orqc, douz maiv ziec nor yie buatc mienh ba'laqc gorngv maiv duqv zien fai ninh mbuo zoux fai mv hiuv. Naaiv yie hnamv daaih zuqc mv gaengh hiuv nor, maaih mienh daaih gengh gorngv taux gorngv naaic Tin-Hungh njoux hnangv nor la'haaix, Tin-Hungh tengx la'haaix, cuotv daaih hnangv nor gorngv naaic. Yie ganh nyei buonc naaiv, Tin-Hungh njoux mv buonc nor, njoux die buonc fai mv buonc fai hnangv nor la'haaix, maaih waac camv nyei. Ndau wuov ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh njoux. Liuz naaiv aengx buatc mbuo mienh, mbuo mienh mv fingx, hnamv daaih dieh fingx mv baac jaax ba'miuh fungx camv gorx, mbuo mienh mv baac fungx camv gorx, yie mbuo yiem mv bun buatc za'gengh fungx buangv naaiv, mbuo nyei Facebook nzengc, buangv nzengc. Liuz naaiv ndau wuov aengx caux jienv ndau wuov janx, wuov deix janx daaih ninh mbuo zorqv ndau wuov ndie gomv m'nqorngv wuov, mbuo heuc Muslim oc, ninh mbuo gorngv m'buonc naaic sienx Muslim nyei janx, mbuo Iu-Mienh naaic gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv m'buonc sienx Tin-Hungh, mbuo duqv zien jaav benx norm biauv zieqc nzengc liuz naaiv aengx hnangv gorngv la'zorng norm biauv lungh computer zoux daaih benx mv hiuv mbuo. Naaiv se gorngv fin-saeng zaah duqv norm dorngx nor zaah bun yie mbuo hiuv deix, hnangv daaih maaih ziex dauh corc zaah jienv nyei oc. Naaiv mbuo muangx dienx taaih nyei mienh nor, zien jaav mbuo mv gaengh hiuv nor, mv nungx gaengh hnangv nor gorngv oc, mv zeiz gaengh hnangv nor gorngv. Se gorngv Tin-Hungh njoux nor za'gengh haih njoux duqv nyei lorqc, mv baac se gorngv Tin-Hungh za'gengh zoux fai mv zoux, mbuo mv hiuv. Naaiv za'gengh mv nungx ba'laqc hnangv nor gorngv cuotv bungx cuotv camv haic, weic zuqc ninh deix sic naaic mv gaengh duqv zaah maah. Yaac ndau wuov yie hnamv daaih fin-saeng mbuo nyei guoqv nyei ndau wuov hungh jaa yaac mv gaengh maaih waac cuotv oc. Gaengh maaih waac cuotv gorngv norm biauv za'gengh douz maiv zieqc. Nyei gorqv-kaeqv, mv deix fangx naaiv mienh janx bungx cuotv camv gau. Ih zanc nor, yie oix mbuox mienh muoz gorngv, yie zaah jienv nyei, yie zimh lorz jienv nyei. Ih zanc mv gaengh maaih hungh jaa cuotv ndau wuov, cuotv waac daaih gorngv douz zieqc nyei dorngx dauh naaic zieqc ndongc haaix ndau wuov camv za'gengh mienh daic, daic mbu'ziex nor, norm ziangh hoc ndau wuov saauv duqv cuotv nyei, mv baac waaic nyei jauv gengh waaic duqv ndau wuov camv haic, waaic duqv jangv haic. Liuz lengc jeiv nyei dongh norm biauv naaiv, mv gaengh haiz hungh jaa gorngv ndau wuov haaix norm biauv douz mv zieqc. Se gorngv za'gengh maaih nor, yie sienx gorngv ninh mbuo zimh fienx nyei mienh ndongc haaix zungv mingh taux wuov mingh zimh zorqv fangx daaih liuz, ninh mbuo zungv oix naaic waac, ninh mbuo zungv oix naaic baeqc fingx fai yiem fatv nyei mienh fai dongh norm jiu-baang nyei bieiv fai norm jiu-baang nyei fin-saeng fai ninh mbuo jiu-baang mienh gox. Yie sienx gorngv maaih janx zungv oix mingh taux wuov mingh naaic waac, mingh ndau wuov, mingh siou gouv mangc gaax weic haaix diuc, ndau wuov meih mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor. Yie sienx gorngv zungv oix maaih deix waac ndau wuov cuotv yiem ninh mbuo douc fienx nyei gorn. Ih zanc norm deix waac naaic yie lorz mv cuotv yiem haaix norm douc fienx nyei gorn fai fungx fienx cuotv nyei gorn, yaac mv gaengh haiz hungh jaa gorngv haaix nyungc taux naaic nor. Se gorngv za'gengh zien maaih, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx gorngv haih mbenc duqv nyei mv nyungc sic. Mv baac ih zanc nor mbuo mv gaengh hiuv duqv dingc nor se mbuo mienh muoz-doic mv dungx gaengh ndau wuov sienx deix gouv ba'laqc camv jiex ndaangc mingh oc. Mbuo zuov jienv mangc gaax. Yangh daaih yiem go, yiem fatv nyei mienh zungv daaih mv gaengh hiuv duqv, mv gaengh duqv sienx deix jauv. Yiem go mienh sienx ndaangc aqv. Gorngv, o, naaic za'gengh mv duqv haaix dauh zoux oc. Ninh mbuo gorngv hnamv daaih ninh mbuo hnyouv ninh mbuo oix ceng Tin-Hungh lorqc, mv baac se hnangv gorngv maiv zeiz nor se benx jaav nyei gouv fai mbuo zuqc faix fim deix. Mbuo muangx dienx taaih mienh mbuo zuqc faix fim lorqc, zuqc caeqv cuotv deix hnangv nor za'gengh zien jaav hnangv nor lorqc. Yie hnamv daaih za'gengh zien nor fin-saeng ndau wuov mbuo nyei ndau wuov mbuo heuc TV oc. Yie hnamv daaih cuotv buangv nzengc aqv. Liuz nor za'gengh maaih norm biauv nor yie hnamv daaih zeiz nyei, maaih norm biauv nor se buatc leih go deix nyei deix norm douz mv baac se douz maiv zieqc weic zuqc ninh mbuo longc ndau wuov gomv biauv nyei ga'naaiv naaic dongh maiv nyiex douz nyei ga'naaiv. Maiv nyiex douz nyei ga'naaiv nor, douz hiaangx gorx jieqv deix mv baac mv zieqc nyei, douz hiaangx gorx jieqv deix mv baac mv zieqc. Naaiv nor buatc cuotv nyei, ndau cuotv ndau TV nyei, TV naaiv gorngv nyei. Dongh norm biauv, dongh norm biauv ngorc siqv nor, nor buatc yiem jienv haav mbu'ndongx wuov haaix dauh fungx fungx daaih nor, mv gaengh cuotv TV oc nor, gengh mbu'ndongx cien jaa nor laaix. Hnangv naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, fin-saeng yaac mbenc jienv nyei, mbuo nzuonx daaih buangh se gorngv taux da'feix norm ndiouh oc, gorngv taux da'nyeic mv nzunc aqv, gorngv taux doix wangc siangx nyei ndiouh oc. Naaiv ih hnoi se benx da'nyeic nzunc oc, da'feix norm ndiouh se da'nyeic nzunc zeiz fai fin-saeng aqv? Da'nyeic, da'nyeic nzunc oc. Mbuo gorngv taux nyei ndiouh naaic dongh wuov douz ziec, douz mv haih ziec nyei ndiouh oc. Mv norm biauv douz mv haih ziec, deix siec deix ndiouh douz mv haih ziec. Mv baac nziex, mv baac mbuo ganh nor nziex haih buov video nyei, buov video guangc. Maaih oc, gorqv-kaeqv aac. Maaih ziex dauh mienh zoux mv nzang nyei sic daaih zorqv mbuo ganh nyei ndiouh goix mbaang, zorqv mbuo nyei ndiouh buov waaic ziex dauh oc. Yie maaih lungh ndiev gengh maaih camv gau. Za'gengh zien douz nor haih buonv deix ndiouh, mv baac mbuo nyei hnyouv nyei douz nor nziex buonv deix ndiouh. Guangc nzengc zoux mbuo ganh hmuangv doic waaic nzengc. Mbuo gauh zuqc faix fim. Nor se jiez gorn tov fin-saeng tengx daux gaux. Yaac daux gaux weic deix ndau wuov ninh mbuo douz buov nyei, zuqc douz buov nyei biauv nyei dorngx lorqc, za'gengh korv-lienh ninh mbuo hnamv daaih maaih ziex buonc za'gengh buatc gengh kouv naanc, za'gengh kouv nyei. Yie buatc dauh baav wuov ndiouv jienv cie mingh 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 lorz da'nqaang nzuonx, mv haih mingh, mingh wuov ndaangc mv haih mingh. M'deix nor za'gengh buatc ninh mbuo nqaapv fangx nor, ninh mbuo gengh nzuonx fu'jueiv ninh qaqv nyiemv naaic, za'gengh buatc ninh mbuo yiem ganh hnyouv mun nyei. Tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo m'deix mienh muoz oc, ninh mbuo zuqc douz zieqc nyei. Yaac aengx daux, tov fin-saeng aengx daux gaux weic dauh ndau wuov maaih dauh njoux nor, ninh butv baengh mbai yiem Laauh Guoqv oc, Namh Bui laangz. Ninh mbuo heuc Saeng-Nyaanh nor. Ninh benx, ninh butv zuqc baengh, benx baengh mbai. Ndau hmuangx yie mbuo daux gaux weic nyei nor, ninh nyei fun fai muoz baeng gengh hiuv hnangv daaih ninh nyei cien-ceqv. Yaac aengx mbuox daaih se laengz zingh daux gaux nor, heuc mbuo aengx daux gaux jienv mingh. Ninh butv yietc norm baengh mbai, ninh muangx mbuo dienx taaih lorqc, ninh za'gengh hnamv dienx taaih, ninh zanc-zanc muangx dienx taaih. Ninh zanc-zanc haiz fin-saeng njaaux taux hmuangv doic nyei jauv longx nyei, dauh njoux. Ninh heuc Saeng-Nyaanh, yiem ndau wuov Namh Bui laangz, yiem Janx-Laauv Guoqv, ninh butv baengh mbai. Tov fin-saeng tengx daux gaux, aengx daux gaux weic deix laaih, laaih hnoi ninh cuotv mingh zoux gong ndau wuov, tengx fu'jueiv nyei wuic yiem Namh Giqv laangz fai mv zeiz Namh Giqv laangz, yie lomh nzeix la'kuqv maaih camv norm laangz nyei naaic, mv hiuv duqv haaix norm laangz. Yiem naaic mouv naaiv deix. Nor tov fin-saeng daux gaux oc, tov fin-saeng daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo tov daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem yie mbuo ganh zoux faix, bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie caux gorqv-kaeqv benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic, taan taux ih ndorm nyei gong-bou. Ziouv Tin-Hungh aac, ndaangc yie mbuo jiez gorn borqv jienv njaaux taux da'feix diuh hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, se benx yie mbuo hmuangv doic nyei gong-bou. Yie mbuo jangx taux maaih mienh muoz-doic ziex yiemc dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh ih zanc norm ziangh hoc zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc, orn ninh mbuo nyei hnyouv caux njoux ninh mbuo cuotv. Yietc kang yie mbuo juangc jienv jouh se yiem naaiv Los Angeles, California saengv. Maaih norm laangz yie mbuo duqv haiz nyei fienx hiuv duqv gorngv maaih mienh za'gengh zoux zuiz dorngc Ziouv camv haic. Ninh mbuo yaac muangh Ziouv nyei en-zingh, ninh mbuo yaac mangc piex Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei ziangh maengc yaac gengh mv horpc yietc deix, da'gengh hnangv Saa^ndom, Go^mo^laa nyei zingh nor. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx cuotv bun ninh mbuo, weic haaix diuc mv deix douz njopv jiez daaih, yaac zieqc duqv ndongc naaiv jangv, ndongc naaiv siepv, dongh wuov baamh mienh maaih za'eix longx haic nyei baamh mienh zungv maiv haih noic duqv mv guaax douz daic. Maaih jaa-sic longx gau, maaih ciex-ndaix longx gau, maaih ndie longx gau, mv baac mv haih noic mv duqv mv deix douz hanx njiec. Yie mbuo yaac mv cai, yie mbuo yaac mv guaix, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hiuv nyei, Ziouv buatc nyei. Nyungc-nyungc benx cuotv yiem mv norm baamh gen, Tin-Hungh zungv oix njaaux yie mbuo, Tin-Hungh zungv oix fingv yie mbuo nyungc baav. Mv gunv benx hnangv haaix nor benx cuotv daaih, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun lungh ndiev mienh maanh lengc jeiv nyei yiem deix dorngx nyei mienh, dongh ninh mbuo yiem ziqc zuiz meih, doix-dekc meih nyei mienh, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv baamh mienh zungv maiv haih zoux yietc nyungc. Ninh mbuo biauv ndongc haaix jaaix, biauv ndongc haaix jiem, biauv ndongc haaix longx, da'faanh douz haih zieqc nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc zungv mv zeiz maaih jaax-zinh jiex nyei, yaac mv zeiz wuonv jiex nyei, mv zeiz maaih lamh longc jiex nyei. Setv mueiz nyei ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix longc douz seix yie mbuo baamh mienh nyei sienx fim. Ih zanc mbuo zungv buatc deix aqv. Yie mbuo horpc zuqc zieqv, horpc zuqc nzang, horpc zuqc fingx daaih fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv. Dongh buangh zuqc ndortv nzengc, nyungc-nyungc yaac mv maaih, oix zuqc ndortv maengc. Hmuangv doic maaih deix yaac ndortv maengc wuov deix za'gengh yiem jienv kouv haic nyei qangx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux dongh qiemx zuqc orn hnyouv nyei mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh sung buoz njiec mingh njoux dongh qiemx zuqc njoux caux dongh Tin-Hungh dingc daaih njoux nyei mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh fingx dongh wuov hnyouv ngaengc doix-dekc Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zungv qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo jouh Ziouv ganh nyei za'eix benx cuotv yiem mv guaax douz, bun lungh ndiev mienh, bun mv deix dorngx ninh mbuo oix buatc oix zieqv nyei nyungc-nyungc, bun ninh cuotv daaih doix Ziouv nyei za'eix. Ceng meih taaih meih, yie mbuo horpc zuqc maaih nyei maengc, horpc zuqc maaih nyei ziangh hoc se ceng Ziouv taaih Ziouv, laengz zingh Ziouv hnangv. Yie mbuo duqv hnoi-hnoi muonz-muonz yiem duqv jiex nyanc duqv jiex, za'gengh weic Tin-Hungh nyei en. Jiex daaih Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac jangx taux maaih dauh yie mbuo nyei muoz-doic, benx yie mbuo nyei gorx fai yie mbuo nyei nauz fai yie mbuo nyei youz, heuc Saeng Nyaanh yiem Namh Bui. Ziouv aac, gorngv taux norm mbuox yie yaac jangx taux zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc, yie duqv cuotv seix yiem Sainyabuli njiec daaih hlo yiem naaiv Namh Bui. Yie ganh yaac jangx taux naaiv yietc norm yie lunx nyei ziangh hoc duqv yiem nyei dorngx dauh. Maaih mv dauh youz ninh butv nyei baengc, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo haiz nzauh nyei, yie mbuo haiz mv maaih za'eix, mv baac yie mbuo bungx hnyouv meih, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei ndie-sai. Mv maaih haaix nyungc butv cuotv yiem yie mbuo nyei buonv-sin nyei baengc Ziouv Tin-Hungh mv hiuv. Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv nzengc, meih yaac buatc nzengc, meih yaac haih zorc haih zoux duqv nyungc-nyungc. Se gorngv benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix nor, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mv deix hieh gaeng hieh baengc yiem ninh nyei sin daic nzengc mingh, hanx nzengc mingh, bun ninh nyei buonv-sin haih henv haih wangc siangx daaih. Yie mbuo nyei tov se hnangv nor. Yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh orn hnyouv mv dauh youz caux ninh nyei hmuangv doic, orn hnyouv naaiv Saeng Nyaanh youz caux jienv ninh nyei hmuangv doic. Se gorngv ninh maaih auv-jueiv yaac tov Tin-Hungh orn hnyouv ninh nyei auv-jueiv, domh mienh diex maac muoz-doic cien-ceqv, bun ninh mbuo mv dungx tuix bouc yiem buangh zuqc nyei baengc zinh. Mv baac nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei, dorh yie mbuo daaih lorz Ziouv gauh fatv, bun yie mbuo bungx laangc Ziouv gauh fatv. Yie mbuo nyei maengc Ziouv bun daaih, yie mbuo nyei orqv sin lingh wuonh Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh ganh zorc, Tin-Hungh ganh haih tiuv, Tin-Hungh ganh haih bun siang. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, yie mbuo juangc jienv jouh Ziouv Tin-Hungh zorc baengc nyei qaqv njiec taux mv dauh youz nyei buonv-sin oc. Yietc zungv mienh muoz-doic dongh bieqc daaih muangx jienv nyei, nqa'haav hingv aengx dorh mingh muangx nyei, tov Ziouv Tin-Hungh fih hnangv nyei ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv, ndongc haaix la'nyauv, ninh mbuo mv maaih za'eix, mv baac Ziouv maaih za'eix. Tov Ziouv Tin-Hungh ei Ziouv nyei naamh nyouz, mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei, ninh mbuo tov nyei, ninh mbuo jouh nyei, Ziouv Tin-Hungh dau nzuonx bun ninh mbuo oc. Laengz zingh haic meih aqv. Tov juix ih ndorm yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei houx-dauh bun Tin-Hungh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo haih mv pienx Ziouv Tin-Hungh, mv baac maaih yietc nyeic nyei taan Ziouv nyei zien leiz bun yietc zungv duqv haiz nyei mienh haih duqv zipv daaih longc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv se ndau wuov mienh muoz mbuo mbenc jienv orqc, mbenc jienv gorngv taux ih muonz gorngv taux ndau wuov m'jangc nyei gong-bou orqc, fih saeng. Gorngv taux m'jangc nyei gong-bou. Haaix dauh benx m'jangc naaiv ganh dorh phone daaih nitv fatv deix mbuo nyei sin, bungx qiex mbuo mbui mbui nyei. Ninh nor muangx gaax mbuo nyei gong-bou se haaix nyungc. Yaac taux m'sieqv dorn naaic fih hnangv nyei, bouh ndau wuov điện thoại mingh hietv jienv mienh m'jangc dorn ga'hlen fatv nyei, bun ninh mbui mbui nyei, bun mienh m'jangc dorn muangx gaax m'jangc dorn gong-bou se haaix nor. Naaiv mv zeiz gorngv cui, mv zeiz gorngv doqc lorqc, mv baac mbuo horpc zuqc muangx nyei, mbuo horpc zuqc hoqc nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo m'jangc nzunc baav mbuo bungx ndortv fai, yie ganh mv baac yie muangx, yie muangx lorqc. Yie ganh nyei buonc nyei bungx ndortv fai mv bungx ndortv. M'sieqv dorn maaih m'sieqv dorn gong-bou, m'jangc dorn maaih m'jangc dorn gong-bou, fu'jueiv maaih fu'jueiv gong-bou, jiu-baang maaih jiu-baang gong-bou. Mbuo hnangv nor, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei buonc nor, mbuo zuqc daaih maaih orn-lorqc, se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv fin-saeng bun norm ziangh hoc fin-saeng aqv, bun fin-saeng tengx. Fin-saeng caeqv duqv nyei zaqc. Nduov nyei, siec diuh nyei hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, ih ndorm mbuo gorngv taux m'jangc dorn nyei gong-bou liuz aeqv, hnamv daaih bieqc wuov norm leiz-baaix aengx maaih nzunc gorngv cingx daaih ziangx. Nduov wuov m'jangc dorn tov mv dungx bieqc hnyouv gorngv, o, yie mbuo mv baengh kungx nduov wuov mangc jienv dorh mba'mborng daaih mborqv m'jangc dorn nyei m'nqorngv hnangv, mv duqv gorngv taux m'sieqv dorn nor se mv zeiz oc. Mbuo mbaih jienv mingh. Nduov wuov mbuo mangc taux m'jangc dorn nyei benx nqox benx die nyei gong liuz mbuo daaih aengx mingh gorngv taux nduov wuov m'sieqv dorn benx maa benx auv nyei gong-bou liuz mbuo daaih aengx juangc jienv mangc taux wuov fu'jueiv nyei gong-bou. Nor se mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo mangc taux mv deix hoqc hiuv nyei jauv. Naaiv se yiem mbuo da'feix diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh, mbuo taan deix taux gong-bou nyei jauv-louc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv mangc deix domh fangx, gorngv taux nduov wuov gong-bou maaih yiem biauv zong nyuoz nyei gong-bou, maaih ga'nyiec maengx nyei gong-bou. Ih zanc yie gorngv naaiv yaac mv nzoih oc, mienh muoz-doic aac. Tov mbuox gorngv mv nzoih, mbuo gorngv nduov wuov cou-cou nyei gorngv hnangv. Se gorngv mbuo oix gorngv muonc, yietc buonc yietc buonc mienh, yietc biauv yietc biauv mienh, mbuo maaih nyei gong-bou camv, gong-bou zoqc naaic ninh mv fih hnangv. Haaix nyungc gauh jienv bun mbuo, gauh mv jienv bun mbuo ninh yaac mv fih hnangv. Naaiv se mbuo daaih cou-cou nyei gorngv deix taux ninh nyei pou-tong nyei jauv-louc, dongh wuov mbuo benx baamh mienh yiem norm seix zaangc mbuo haih buangh haih maaih nyei. Ndaangc mbuo jiez gorn borqv jienv mingh nor, yie tov caux mbuo mangc deix Ging-Sou, mangc deix Ging-Sou bun taux mbuo benx nduov wuov domh mienh nyei mienh. Yiem naaiv norm dorngx dorngx deix yiem deix waac. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc 11 zaang 19 yiemc mbuo duqv juangc jienv doqc jiex daaih nyei, mv baac yie aengx caux jienv mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac mv gunv mbuo mangc ndongc haaix camv, doqc ndongc haaix maac, ninh mv camv jiex ndaangc, ninh mv maac jiex ndaangc. Mbuo yietc zei doqc camv, yietc zei doqc maac, yietc zei longx bun mbuo hnangv. Nzamc Leiz-Latc 11 zaang 19 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv. Oix zuqc njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix waac. Haaix deix waac? Nor wuov nyei, benx jiez gorn mbuox mbuo oix zuqc hiuv duqv mv deix waac, haaix deix waac. Camv nyei yiem wuov Nzamc Leiz-Latc nduov wuov maaih njaaux mbuo yiem da'10 zaang, 11 zaang maaih camv norm dorngx nyei njaaux taux mbuo oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih juix njiec bun mbuo nyei fu'jueiv, juix njiec bun mbuo nyei zeiv-fun, juix njiec bun mbuo nzipc torngx nyei mienh. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Naaiv se dongh wuov Ging-Sou nyei waac. Baulo, tov zuiz, nduov wuov nyei Mose duqv zipv daaih nyei cong-mengh waac liuz juix njiec bun baeqc fingx, heuc baeqc fingx oix zuqc hnangv nor zoux. Domh mienh yietc doic jiex yietc doic oix zuqc nzipc jienv njaaux mbuo ganh nyei fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh mbuo haih hiuv duqv zien leiz, zorqv zien leiz daaih zanx yiem ninh mbuo nyei nqorngv-famv, longc yiem ninh mbuo nyei buoz, corngh yiem ninh mbuo nyei nqorngv-famv, hnamv yiem ninh mbuo nqorngv-famv, nzamc yiem ninh mbuo nqorngv-famv, dorh daaih longc cuotv yiem ninh mbuo nyei buoz, yiem ninh mbuo zaux yietc zungv ninh mbuo horpc zuqc hiuv nyei wuov deix wuov. Naaic benx Ging-Sou nyei waac hatc njiec bun taux benx domh mienh nyei mienh naaiv mbuo oix zuqc zoux. Liuz Cong-Mengh Sou 22 zaang da'6 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo, njaaux fu'jueiv yangh ei horpc nyei jauv taux hlo daaih ninh mbuo maiv leih nqoi zien leiz. Tin-Hungh nyei waac se benx zien leiz. Zien leiz horpc zuqc bun mouz laanh mienh duqv hiuv. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo zuotc nyei jauv naaic tengx ninh mbuo jangx gauh lauh. Mbuo benx domh mienh nor, mbuo hoqc hiuv nyei jauv naaic mbuo la'kuqv siepv nyei. Mv baac benx fu'jueiv nyei ziangh hoc nor, mbuo zuotc nyei naaic mbuo jangx duqv gauh lauh jiex, jangx duqv gauh ndaauv jiex, dongh wuov mbuo lunx nyei ziangh hoc nqorngv-famv corc zei henv nyei, zuotc sou zieqv nzaangc henv nyei ziangh hoc wuov, mbuo zuqc bangh naaic daaih njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Taux dinh hnoi ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo mv leih nqoi zien leiz. Maaih deix fu'jueiv ih jaax hnoi mv duqv ndo wuov zien leiz bieqc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo leih Tin-Hungh go mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh lunx mienh leih go Tin-Hungh. Maaih deix se hiuv Ging-Sou, mv baac maaih deix ninh mv hiuv Ging-Sou. Dongh hiuv Ging-Sou, hiuv zien leiz nyei mienh, faix faix nyei ziangh hoc duqv hiuv zien leiz yiem ninh mbuo nyei maengc wuov deix gunv bungx hnyouv oc. Mv gunv ninh mbuo oix leih Tin-Hungh ndongc haaix go, Singx Lingh maaih norm ziangh hoc oix ken ninh mbuo nzuonx. Singx Lingh oix dingc ninh mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh oix dingc ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz, oix bun ninh mbuo maaih hnamv nzuonx, bun ninh mbuo jangx taux ninh mbuo nyei dorngc, bun ninh mbuo ngorc oix nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Dongh faix nyei ziangh hoc mbuo nyei gong se oix zuqc gaanv jienv bun zien leiz bieqc ninh mbuo nyei m'zing, bieqc ninh mbuo nyei m'normh, bieqc ninh mbuo nyei hnyouv mingh zanc yiem ninh mbuo nyei nqorngv-famv. Cong-Mengh Sou yaac aengx borqv jienv gorngv taux yiem 29 zaang 17 yiemc, mv daan njaaux ninh mbuo hnangv, oix zuqc mborqv njaaux. Dongh wuov njaaux nyei ziangh hoc, njaaux se tengx dangv jienv, mbungh jienv waaic nyei sic, dangv jienv mbungh jienv ninh mbuo haih zoux zuiz, haih baamz zuiz. Naaiv se njaaux se dangv jienv bun ninh mbuo simv cuotv. Aav dangh ninh mbuo maiv zoux ei, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo simv mv cuotv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc nor, wuov nzunc oix zuqc mborqv njaaux ninh mbuo. Mv dungx bouc ninh mbuo, mv dungx ndo wuov bun ninh mbuo aengx zoux dorngc jienv mingh, aengx yangh dorngc jienv mingh. Ging-Sou gorngv, mborqv njaaux meih nyei dorn, meih nyei sieqv, liuz bun ninh baengh, liuz ninh bun baengh orn meih. Ninh oix zoux bun meih nyei lingh wuonh orn-lorqc. Mbuo ih jaax hnoi haiz korv-fiqv haic, maaih camv haic mbuo mv duqv hnangv nor faix nyei ziangh hoc bun Ging-Sou nyei waac bieqc fu'jueiv nyei hnyouv, mingh benx fin-saeng njaaux ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih bouc nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei ziangh ninh mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, ninh mbuo hlo jienv daaih, ninh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih dorngx beiv gorngv, O, naaiv Ging-Sou mbuox gorngv mv nyungc naaiv mbuo mv horpc zuqc zoux, mv nyungc mbuo mv horpc zuqc zoux. Mv baac se gorngv fu'jueiv mv hiuv duqv zien leiz nor, ninh mbuo mv hiuv duqv longx fai ciouv, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zuqc fai dorngc. Dorngc haaix norm dorngx, dorngc haaix dauh, dorngc haaix nyungc, weic haaix diuc nyei doic zoux duqv, yie zoux mv duqv? Weic haaix diuc mienh camv haaix dauh yaac zoux, haaix dauh yaac zoux nyei, yie zoux mv duqv laeh? Ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux naaic. Gauh camv ih jaax hnoi nyei fu'jueiv, wuov dauh zoux duqv, yie yaac zoux duqv aqv. Wuov dauh nyanc, yie yaac nyanc duqv. Wuov dauh hopv, wuov dauh buov, yie yaac buov duqv nyei. Ninh mbuo mv maiv bouc, weic zuqc mbuo camv nyei domh mienh, mbuo faix nyei ziangh hoc mv duqv njaaux ninh mbuo. Taux ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo mv maaih lamh dorngx daaih beiv, mv maaih gorn-ndoqv wuonv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv se benx ndo wuov Ging-Sou tengx mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv bieqc taux mv norm hoc-dauh. Aeqv, ih ndorm mbuo oix juangc jienv mangc se gorngv taux m'jangc dorn nyei gong-bou. Hnangv jang wuov, yie gorngv nor, mbuo mangc taux m'jangc dorn nyei gong-bou. Pou-tong m'jangc dorn maaih camv yiemc gong-bou nyei lorqc. Ndo wuov nyei, yie dorh mbuo cou-cou nor mangc oc, mienh muoz-doic, mbuo cou-cou nor mangc. Pou-tong m'jangc dorn oix zuqc ndongx nyei muoc se, oix zuqc ndongx dorn nyei muoc caux daapc dorn nyei heh bun domh mienh. Ndaangc mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc mbuo daaih ndo wuov benx fu'jueiv bun mbuo nyei domh mienh, daaih caux domh mienh yiem taux mbuo benx houh saeng, benx houh saeng daaih caux domh mienh yiem. Hnangv naaic mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo zuqc ndongx dorn nyei muoc caux daapc dorn nyei heh bun domh mienh. Mbuo mienh mbuo maaih leiz, maaih ziex fingx Janx yaac maaih leiz caux gorngv fu'jueiv oix zuqc tongx nimc domh mienh diex maac. Fu'jueiv oix zuqc muangx domh mienh diex maac. Fu'jueiv oix zuqc maaih taaih ginx bun domh mienh diex maac. Fu'jueiv oix zuqc maaih buonc dengv domh mienh diex maac nyei gong-bou. Fu'jueiv oix zuqc maaih buonc zorng-mbenc ganh daaih nqa'haav hingv domh mienh diex maac gox daaih mbuo maaih buonc ziux goux dorh mbuo nyei domh mienh diex maac. Hnangv nor ninh mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ndongx dorn nyei muoc caux daapc dorn nyei heh bun mbuo nyei domh mienh. Liuz, gorngv taux m'jangc dorn oc, cuotv liuz ndongx dorn nyei muoc caux daapc dorn nyei heh, mbuo yaac oix zuqc ndongx ndau wuov fun nyei muoc caux daapc fun nyei heh bun mbuo nyei ong-gux. Mv daan horpc zuqc hnamv taaih mbuo nyei ong-gux, mbuo yaac oix maaih buonc taaih ginx hnamv caux mbuoqc mbuo nyei ong-gux. Mbuo nyei ong-gux yaac benx yietc buonc mbuo horpc zuqc ndau wuov taaih ginx nyei mienh. Se gorngv mv maaih mbuo nyei ong-gux yaac mv maaih mbuo nyei domh mienh diex maac. Hnangv naaic, benx jangc dorn, da'nyeic norm muoc se ndongx fun nyei muoc fai daapc fun nyei heh bun ong-gux. Taux mbuo benx houh saeng liuz aeqv, dongh dorng jaa wuov deix, maaih deix benx houh saeng gox mv dorng jaa. Hnangv naaic nor mbuo daaih ndau wuov ndongx mv deix i norm muoc hnangv. Gorngv mbuo daaih mv dorng jaa nor, mbuo daaih ndau wuov ndongx fun nyei muoc bun ong-gux, liuz aeqv, ndongx ndau wuov dorn nyei muoc bun domh mienh diex maac hnangv. Zuov taux mbuo dorng jienv jaa, mbuo ziouc maaih auv. Mbuo yietv maaih auv liuz, mbuo aengx jaa yietc norm muoc, oix zuqc ndongx nqox nyei muoc. Mv daan ndongx nqox nyei muoc, muoc, gorngv taux muoc se oix zuqc longc nqorngv-famv hnamv, longc nqorngv-famv corngh, longc nqorngv-famv buih. Mbuo hoqc hiuv nyei jauv yietc zungv yiem naaiv. Yie gorngv taux daapc nqox nyei heh, wuov nzunc naaiv za'gengh daapc jienv heh liuz mv zeiz souv jienv wuov hnangv. Daapc jienv heh oix zuqc zoux ei mbuo horpc zuqc yangh nyei dorngx, horpc zuqc mingh nyei dorngx, horpc zuqc zoux nyei gong. Hnangv naaic yie cingx daaih gorngv ndongx nqox nyei muoc oix zuqc hnamv taux ih zanc yie benx nqox mi'aqv. Yie corc zeiz maaih ong-gux nyei, yie oix zuqc ndau wuov taaih, oix zuqc maaih buonc ndau wuov nyei zipv hiuv ninh mbuo. Liuz yie yaac maaih die maaih maa nyei, ih zanc die maa ninh mbuo mv gunv yie hnangv yie benx fu'jueiv aqv, yie benx domh mienh daaih, mv baac yie zungv oix zuqc maaih buonc liuc leiz fai tengx yie nyei domh mienh diex maac dongh wuov yie haih tengx duqv. Mbuo yaac mv guangc, mv zeiz gorngv mbuo benx nqox daaih aqv, mv nzunc nor ndau wuov nyei domh mienh diex maac, ong-gux nyei jauv mv guen taux yie aqv. Yie mv zuqc mingh ndau wuov goux mangc ninh mbuo, yie mv zuqc mingh tengx haaix nyungc ninh mbuo, zungv mv zeiz. Mv deix i norm muoc yiem jienv nyei, mbuo aengx jaa da'faam norm muoc, ndongx nqox nyei muoc, dorh ndau wuov nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv, la'nyauv nyei jauv, guaa hnyouv nyei sic, jaa norm muoc benx da'faam norm muoc, caux daapc ndau wuov da'faam laengc heh. Dongh wuov mbuo mingh buangh ong-gux nyei ziangh hoc, mbuo mingh daapc ndau wuov ong-gux nyei heh, ndongx ong-gux nyei muoc. Mbuo mingh tengx domh mienh diex maac nyei ziangh hoc, mbuo ndongx benx dorn nyei muoc caux daapc dorn nyei heh. Mv baac yiem biauv zong nyuoz, mv nzunc mbuo yietv dorng jienv jaa nor, longc jienv haic nyei muoc oix zuqc ndongx se tiuv mbuo nyei nqorngv-famv daaih hnamv aqv. Ih zanc yie benx nqox daaih. Yie benx nqox mi'aqv. Yie maaih gong-bou oix zuqc liuc leiz bun yie nyei auv. Mbuo mienh ndau wuov maaih loz-hnoi mienh maaih waac njaaux taux mbuo. Ndaangc mbuo dorng jaa, ninh mbuo gorngv ndau wuov nyei maaih waac-beiv bun taux zoux nqox nyei mienh gorngv, hlauv nzueic yaac mv taux mbuo gomv biauv. Naaiv benx ninh mbuo waac-beiv oc. Hlauv nzueic maiv taux mbuo gaeqv daaih gomv biauv, sieqv nzueic yaac mv taux mbuo, mv zeiz mbuo nyei buonc lorz daaih zoux auv aqv. Auv mbuo duqv daaih, auv mbuo duqv daaih, mbuo mingh gemh sau lomc buatc hlauv nzueic nyei, mbuo mv haih oix longc haaix diuh mingh gaeqv daaih gomv mbuo nyei biauv, mv haih aqv. Yiem ndau laangh horngc sieqv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix mueic jieqv, mbuo yaac mv haih dorh daaih benx mbuo nyei auv aqv, weic zuqc mbuo maaih auv mi'aqv. Mbuo mienh loz-hnoi maaih mv deix waac-beiv gorngv duqv kuv muangx nyei. M'sieqv dorn ninh mbuo gorngv taux ndau benx waac-beiv, benx waac-puix, ndau wuov nyei nie nzueic maiv taux mbuo zong nzox, dorn nzueic maiv taux mbuo zoux nqox. Hnangv nor mbuo yietv dorng jienv jaa, mbuo aengx jaa yietc norm dorng jaa nyei muoc. Ih muonz se mbuo gorngv taux ndau wuov zoux nqox nyei mienh, mbuo mv gorngv taux zoux auv nyei jauv aqv. Mbuo hietv njiec zuov taux ziangh hoc mbuo daaih gorngv. Da'feix norm muoc dongh wuov pou-tong m'jangc dorn oix zuqc ndongx nyei se, wuov nzunc aeqv, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo dorng jienv jaa daaih mv maaih fu'jueiv nor, daaih buo norm muoc buo laengc heh hnangv. Buo norm muoc buo laengc heh, dongh wuov mbuo zuqc liuc leiz taux. Mv baac mbuo yietv maaih fu'jueiv, maaih dorn maaih sieqv daaih nor, youz aengx jaa yietc norm muoc, aengx jaa die nyei muoc, mv zuqc biei norm daaih lapv jienv aqv, m'nqorngv hniev mi'aqv loh. Aengx maaih biei laengc heh oix zuqc daapc, mbuo oix zuqc ginv daapc aqv. Haaix zanc yie ndau wuov nyei liuc leiz dorh mienh diex maac nyei, yie maaih ganh laengc heh. Yie ndau wuov liuc leiz taux ong-gux nyei ganh laengc heh. Yie liuc leiz taux nqox nyei gong, nqox nyei gong-bou, yie daapc ganh laengc heh. Mv dungx cunx dorngc, mv dungx mingh daapc dorngc, daapc dorngc ninh la'nyauv. Ndau wuov nyei, yie benx jienv die, yie oix zuqc daapc die nyei heh, ndongx die nyei muoc. Mv dungx la'nyauv taux. Mbuo zuqc haih caeqv duqv cuotv. Oix zuqc haih caeqv duqv cuotv. Se gorngv mbuo caeqv mv cuotv nor, naaiv ninh haih la'nyauv. La'nyauv nyei jauv se hnangv nor. Maaih deix ndau wuov dorn cuotv daaih dorng jienv jaa, benx nqox mi'aqv. Benx jienv nqox, aengx benx jienv die mi'aqv, mv baac corc mingh zoux fu'jueiv nyei sic. Corc mingh zoux fu'jueiv nyei sic bun domh mienh. Corc mingh zoux siqv domh mienh, aengx zoux fu'jueiv nyei sic zoux siqv bun ong-gux. Hnangv zinh ndaangc wuov ong-gux hnamv mbuo, dorh mbuo, hnangv nor zoux bun mbuo wuov, dongh wuov mbuo zoux oix jaau bun domh mienh, zoux oix jaau bun ong-gux wuov. Maaih deix benx jienv nqox, benx jienv die, mv baac aengx mingh zoux fu'jueiv nyei sic, mingh zoux oix jaau domh mienh diex maac. Maaih camv laanh mienh se mv hnangv nor, mv baac maaih camv laanh mienh mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo benx nqox oix zuqc ndongx nqox nyei muoc, daapc nqox nyei heh, liuc leiz ndau wuov gong-bou bun mbuo nyei auv, benx nqox, daapc nqox nyei heh, ndongx nqox nyei muoc bun mbuo nyei auv. Oix zuqc zieqv duqv gorngv ih zanc naaiv yie nyei ziangh maengc ganh nyungc mi'aqv. Yie goiv yienc mi'aqv. Yie mv zeiz hnangv zinh ndaangc wuov dauh. Maaih mienh haih caeqv duqv cuotv, maaih mienh caeqv mv cuotv, liuz zoux bun maaih la'nyauv nyei sic. Maaih deix benx die, benx jienv die horpc zuqc maaih jaa daaux, horpc zuqc njaaux, horpc zuqc dorh, horpc zuqc liuc leiz ganh nyei fu'jueiv. Mv zoux, bun auv ganh liuc leiz, maaih deix aengx bun domh mienh diex maac. Mbuo ganh dorh fu'jueiv cuotv seix daaih, mbuo yaac mv dorh mv goux mangc. Fu'jueiv mv ziangh horngh, mbuo yaac mv njaaux. Fu'jueiv butv baengc, mbuo yaac mv goux mangc. Fu'jueiv horpc zuqc bieqc horqc dorngh doqc sou kauv hoc aqv, mbuo horpc zuqc zorng-mbenc bun mbuo, mbuo liemh mv zoux. Daaux nzuonx daaih domh mienh diex maac buatc ndau wuov mv jiex eix, ong-gux buatc mv jiex eix, oix zuqc tengx mbuo daapc mbuo zoux die nyei heh, oix zuqc tengx mbuo ndongx mbuo zoux die nyei muoc. Ninh mbuo ganh maaih jienv ninh mbuo nyei muoc nyei, maaih jienv ninh mbuo heh zuqc daapc nyei, mv baac daaux nzuonx daaih weic mbuo benx die nyei mienh, maiv liuc leiz die nyei gong-bou bun mbuo nyei fu'jueiv, maiv liuc leiz mbuo zoux nqox nyei gong-bou bun mbuo nyei auv. Maaih deix ong-buoc maa-buoc oix zuqc mingh orn hnyouv mbuangz, oix zuqc mingh tengx mbuangz liuc leiz ndau wuov mbuangz nyei gong, dongh mbuo nyei dorn horpc zuqc zoux wuov, mbuo nyei dorn maiv zoux. Mbuo nyei dorn corc benx jienv fu'jueiv yiem biauv, dorh auv nzuonx taux biauv daaih, mv baac mbuo nyei dorn corc benx jienv fu'jueiv, benx jienv dorn, mv gaengh hlo benx domh mienh. Maaih deix domh mienh ong-gux oix zuqc mingh zorqv zoux dorn nyei heh daaih daapc, zorqv mbuo nyei dorn horpc zuqc zoux nyei buonc daaih liuc leiz. Ih jaax hnoi maaih hnangv nor, maaih mienh dorng jaa benx nqox daaih, mv zieqv nqox nyei muoc, mv zieqv nqox nyei heh, aengx benx die, benx die hungh hec nyei orqc. Benx die naaic maiv aqc hungh hec nyei. Da'faanh mbuo nyei m'sieqv dorn ninh haih maaih sin hnangv, haaix dauh yaac haih benx die duqv. Ndaam die nyei mengh duqv nyei, mv baac ndongx die nyei muoc, daapc die nyei heh nyei mienh, mv zeiz dauh dauh bieqc hnyouv liuz ei jienv naaic zoux. Da'hmz norm muoc caux da'hmz laengc heh, oix zuqc ndongx weiv nyei muoc caux daapc weiv nyei heh bun ong-daa. Naaiv kang se yiem deix mbuo ndau wuov mingh zoux laangh fai zoux yuoqv. Mbuo mienh waac gorngv mingh zoux laangh Zungv maaih deix naaic zungv maiv laangh yaac aax yuoqv gau, gong-bou haaix nyungc hniev bun mbuo zoux liangx-ndeic ndongc haaix aqc gong ndongc haaix kouv, zoux laangh nyei mienh oix zuqc zoux. Yie ga'deix duqv zoux laangh mi'aqv loh, yie ga'deix duqv zoux laangh mi'aqv zinh ndaangc aqv. Ga'deix duqv zoux laangh mi'aqv. Mv baac se piatv mingh mv duqv zoux laangh. Korv-laanh mienh hiuv nyei lorqc, yie haih duqv zoux laangh, wuov zanc korv-laanh mienh daaih hiuv nyei. Nqa'haav se mv duqv zoux laangh, lorz buatc Janx, Janx mv longc laangh wuov se, longc laangh. Mv zuqc naaiv gorqv-kaeqv maaih zuqc zoux yuoqv mi'aqv ni, mv duqv laangh maaih zuqc zoux jorm, duqv zoux jorm, duqv zoux yuoqv mi'aqv. Nyei zeiz nyei. Gorqv-kaeqv ih zanc mbuo mienh corc zeiz yiem Janx-Zei Guoqv nduov corc nduov wuov longc laangh oc. Yiem ganh norm guoqv nor mv longc, yiem Janx-Zei Guoqv nduov corc longc laangh oc. Yie mingh ziex norm dorngx buangh ziex dauh maaih deix nduov gorngv, o, yie daaih zoux laangh, daaih caux nduov wuov nyei ong-daa maa-diev mbuo yiem, daaih dorng jaa longc auv. Nduov mbuo Janx-Zei Guoqv corc zeiz maaih mienh camv nyei, corc zeiz nduov wuov longc laangh, mingh gorngv laangh. Zinh ndaangc nor mbuo gorngv mbuangz, ih zanc nor corc maaih mienh mingh gorngv laangh daaih nduov wuov, corc zeiz oix zuqc bun leih ging dorn nyei domh mienh jiex maac nyei. Dorn daaih caux mbuo yiem nziex lunx wuov baan mv hiuv duqv zoux laangh, hnangv nor zoux mbaeng nyei lorqc, hnamv daaih mv hiuv duqv joux waac mbaeng lunx wuov baan. Mv joux waac naaiv nduov wuov gorngv zoux laangh nor hnangv jaax mv zuqc zoux gong-bou kouv, nduov wuov nyei kuh yiem nyei, mbienc nyei. Mv baac zoux laangh nyei mienh naaic haaix nyungc gong-bou yuoqv, gong-bou hniev, gong-bou kouv, gong-bou aqc benx mbuo nyei nzengc mi'aqv. Gorngv zoux taux dangh jaang kouv diex. Zoux laangh nor mbuo daaih zuqc zoux taux dangh jaang hnangv, mbuo daaih maiv qangx haih dingh, maiv qangx nduov wuov haih nzengc mbuo nyei gong. Mbuo mienh waac maaih ziex joux waac-beiv daaih nduov wuov gorngv ndoh jienv mbuo. Mv baac ih zanc maaih deix nor ninh mbuo zoux se nduov wuov laengz 3 hnyangx fai 5 hnyangx fai 6 hnyangx aqv. Ninh mbuo nyei ziangh hoc ziangx nor, leih ging nyei jauv, leih ging leih tengx ninh mbuo bun sung mingh nor se ninh mbuo duqv dorh jienv auv ganh cuotv mingh yiem. Yie nyei ong-daa, tov zuiz, yie nyei ong-zeiv, yie nyei ong-zeiv ninh jomc daaih, yie nyei ong-gux mbuo daic nziouv, ninh za'naaic la'guaih benx fu'jueiv doh naanc yiem wuov laangh horngc hlo, hlo daaih nyei ziangh hoc ninh mingh lorz buatc nyei maa, liuz mv maaih nduov wuov zinh nyaanh daaih mingh gorngv nyei maa, ninh laengz zoux laangh 6 hnyangx, ninh zoux 6 hnyangx laangh bietv nyei maa. Mbuo mangc taux mv deix nduov wuov pou-tong nyei muoc, dongh wuov m'jangc dorn oix zuqc ndongx fai pou-tong nyei gong-bou benx heh bun m'jangc dorn dapc. Da'hmz nyungc se ndongx weiv nyei muoc caux dapc weiv nyei heh bun ong-daa. Mbuo mingh buangh zuqc nduov wuov ong-daa maa-diev. Se gorngv ong-daa maa-diev sienx Ziouv Tin-Hungh, o, longx camv gau. Mv baac se gorngv ong-daa maa-diev ninh mbuo mv sienx Ziouv liuz, ninh mbuo maiv ei Ging-Sou nyei leiz nor, mbuo kouv mi'aqv, gengh kouv. Yie haiz nduov wuov korv-lienh nyei bangc naaiv gorngv deix, yie hiuv duqv gorngv mbuo gorngv yiem naaiv dienx taaih cuotv ninh gauh jangv. Duqv mingh buangh deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx ong-daa maa-diev. Mv baac nduov wuov ninh mbuo maiv zoux longx bun ninh mbuo nyei laangh hnangv ninh mbuo nyei dorn nor. Ei Ging-Sou mbuox mbuo nor, mbuo nyei laangh mbuo yaac oix zuqc hnamv ninh hnangv mbuo ganh nyei dorn nor. Maaih ziex dauh yie mba'hnoi mv nzunc 12 hlaax duqv buangh ninh mbuo mingh zoux laangh nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei ong-daa maa-diev naaic mv hnamv ninh mbuo yietc deix, yaac mv zoux longx bun ninh mbuo yietc deix, zoux nyei sic daaih gengh mbuo haiz nor mv zuangv yaac sienx Tin-Hungh mienh. Hatc duqv ninh mbuo kouv, hoic duqv ninh mbuo kouv, zoux bun ninh mbuo haiz hnangv jaax ninh mbuo oix zuqc za'gengh benx ndau wuov, benx nouh, benx yietc dauh ndau wuov nouh gauv bun taux ong-daa maa-diev. Maaih ziex dauh gorngv waac mv cuotv, buatc ninh mbuo wuom-mueic piaa-piaa nyei. Tov bangc naaiv gorngv diqv dien, se gorngv mbuo benx sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei laangh daaih caux mbuo yiem naaic, mbuo oix zuqc maaih buonc hnamv ninh hnangv hnamv mbuo ganh nyei dorn nor. Hnangv nor hnamv naaiv yuonh, weic zuqc mbuo pou-tong mbuo yietc zungv baamh mienh naaiv, dauh dauh mbuo mv haih zoux longx, mbuo mv haih hnamv mienh yuonh, mv baac mbuo zuqc zuotc Ging-Sou nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo yietc zungv naaiv benx fu'jueiv waaic, mbuo yietc zungv naaic benx ndau wuov zuiz-mienh, mbuo zoux nyei naaic gengh zoux bun Tin-Hungh maiv a'hneiv, zoux bun Tin-Hungh nzauh, zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun mbuo. Mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo yuonh nzengc. Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax mv zeiz kungx daic weic ndau wuov haiv yiemc mienh hnangv, ninh daic weic mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Hnangv naaic se gorngv mbuo maaih buonc benx ong-daa maa diev, mbuo nyei laangh daaih caux mbuo yiem, oix zuqc hnamv ninh hnangv maaih buonc hnamv mbuo ganh nyei dorn nor, yaac mv dungx zatv ninh bouc mbuo nyei sieqv. Mbuo nyei sieqv dorngc, mbuo yaac oix zuqc funx gorngv ninh dorngc. Se gorngv mbuo nyei laangh zuqc, mbuo yaac oix zuqc maaih buonc dengv ninh, oix zuqc maaih buonc orn hnyouv ninh, cingx daaih zuangv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz nor, ndau wuov mbuo zoux bun mbuo nyei laangh hnyouv mun, zoux bun mbuo nyei laangh kouv, zoux bun mbuo nyei laangh nzauh, mbuo yaac zoux bun Tin-Hungh nzauh, mbuo yaac zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun, weic zuqc Tin-Hungh bun maengc mbuo mouz laanh mienh. Mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo nyiemc mbuo ganh benx haaix yiemc ndau wuov mienh yiem hmuangv doic gu'nyuoz, Tin-Hungh buatc mbuo yaac funx mbuo fih hnangv nyei. Nor dorh mbuo daaih mangc deix taux jang wuov se benx ndau wuov qorng-zeiv bun mbuo oc. Gorngv taux m'jangc dorn oix zuqc ndongx nqox nyei muoc caux daapc nqox nyei heh. Yietc nyungc mbuo oix zuqc maaih buonc liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic. Oix zuqc liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic. Hmuangv doic nyei gong-bou naaic camv zoqc mbuo oix zuqc hiuv, camv zoqc mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Liuz mbuo yaac oix zuqc haih nziang hnangv yie an jienv fangx bun mienh muoz doic mangc. Mbuo gengh oix zuqc haih nziang mbuo nyei gong caux mbuo hmuangv doic qiemx zuqc nyei jauv. Gengh oix zuqc haih nziang. Ih jaax hnoi maaih mienh dorh gong daaih longc gauh jienv jiex mbuo nyei hmuangv doic, bun ziangh hoc gong camv, ndo wuov nyei bun qaqv gong camv, bun ziex nyungc, bun gong camv-camv nyei. Liuz aeqv, mbuo nyei ziangh hoc bun mbuo nyei hmuangv doic zoqc gau, bun ziangh hoc mbuo nyei fu'jueiv zoqc gau. Hnangv nor nor mbuo ziouc kuei zuqc mbuo nyei auv-jueiv, kuei zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv ih zanc mbuo mangc mv kuaaiv fangx, m'daaih dongh wuov dauh lov, se gorngv ninh mv haih nziang ninh nyei ziangh hoc, ninh mv haih bieqc hnyouv oix zuqc bun ziangh hoc gong ndongc haaix camv, bun ziangh hoc hmuangv doic ndongc haaix camv nor, la'nyauv aqv. Ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung, mv hiuv duqv gorngv yiem ganh norm deic-bung, yiem Meiv Guoqv deic-bung gengh haiz nzauh, nzauh nyei. Weic zuqc yietc dauh ganh hnangv mingh zoux gong daaih nyei zinh nyaanh naaic gengh mv gaux longc aqv. Ih jaax hnoi nyaanh nyei jaax-zinh ndortv njiec, ga'naaiv longc nyungc-nyungc jaa faaux. Kungx nqox ganh zoux gong hnangv, gengh maiv haih lorz mv duqv zinh nyaanh gaux daaih uix hmuangv doic. Liuz i hmuangv oix zuqc mingh zoux gong, auv yaac zuqc mingh zoux gong, nqox yaac zuqc mingh zoux gong. Se gorngv yietv maaih fu'jueiv daaih nor, za'naaic aqc bun ninh mbuo buangh doic weic zuqc ziangh hoc yiem gong wuov mv fih hnangv. Aqc duqv bun ninh mbuo buangh doic, i hmuangv ndo wuov domh nzoih lungh hnoi mingh zoux gong nor, ndo wuov nyei lungh muonz duqv yiem biauv, wuov nzunc nyei youc mv maaih haaix dauh mangc fu'jueiv mi'aqv. Oix zuqc bun nqoi, nqox mingh zoux lungh hnoi, auv zoux lungh muonz, fai auv zoux lungh hnoi, nqox zoux lungh muonz, weic haih duqv dauh domh mienh daaih kungx ndo wuov nyei dorh fu'jueiv mingh doqc sou, mingh zipv fu'jueiv nzuonx, fai ndo wuov fu'jueiv faix nyei ziangh hoc wuov, oix zuqc maaih dauh yiem biauv goux mangc fu'jueiv. Mbuo cingv mienh goux fu'jueiv naaic jaaix gau. Ih jaax hnoi cingv mienh mangc mbuo fu'jueiv naaic, yietc hlaax nyieqc naaic ziex cin ndorn nyei, maaih deix naaic mv haih cingv jiex. Oix zuqc bun nqoi, nqox mingh zoux lungh hnoi, auv zoux lungh muonz, fai auv zoux ndo wuov nyei lungh hnoi, nqox zoux lungh muonz, aeqv, bun i hmuangv mv duqv buangh doic. Leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv duqv buangh hnoi i hnoi nyei dorngx doic hnangv. Liuz gauh camv biaa hnoi gu'nyuoz naaic i hmuangv maaih deix zungv mv duqv buangh doic benx. Hnangv nor zoux bun ndau wuov maaih la'nyauv nyei sic benx cuotv. Auv mingh zoux gong lungh hnoi biaa hnoi, bun ziangh hoc mbuo nyei zoux gong doic gauh camv, duqv caux mienh gorngv waac gauh camv mbuo nyei nqox. Nqox mingh zoux gong yietc norm leiz-baaix biaa hnoi duqv caux ganh dauh m'sieqv dorn gorngv waac gauh camv mbuo nyei auv. Zoux mingh zoux daaih, dongh maiv haih zaangv ganh wuov deix, dongh maiv maaih gapv-jaaix bun ganh wuov deix, ziang naaic zoux bun ninh mbuo hnyouv mbiouh, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv lunc, aeqv, zoux bun ninh mbuo haih mingh zoux dorngc, haih mingh zoux cuotv ndau wuov buangh liouh nyei sic, haih mingh zoux cuotv camv nyungc. Lauh ndaauv daaih hnangv haaix nor, maaih bingx jienv ndau wuov nyei, maaih gorngv waac mienh yiem wuov naaic, haih benx auv fai haih benx nqox, lauh ndaauv daaih aqv, duqv hiuv duqv nor, hnyouv mun haic aqv. Hnyouv mun daaih aqv, ga'qiex ninh mbeux cuotv, ga'qiex mbeux cuotv daaih aqv, guangc doic aqv. Mbuo dorng jaa ndongc naaiv lauh, meih pienx yie yiem gong, meih pienx yie mv gunv weic haaix nyungc, mbuo ziang naaic nzaeng jaax daaih mv mbuoqc qiex aqv, maiv bieqc hnyouv doic aqv. Nzaeng jienv mingh aqv, setv mueiz daaih maaih guangc doic camv, gengh camv. Mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, ndau wuov guangc auv guangc nqox nyei camv jienv, camv jienv, camv jienv daaih, maaih camv nyungc nyei lorqc. Mv baac yietc nyungc se yiem gong, gong nyei jauv zoux bun i hmuangv mv duqv buangh doic, leih doic lauh, leih doic go, daaih haih zoux bun mbuo hnyouv mbiouh, hnyouv lunc. Mv daan naaic hnangv, aengx maaih camv nyungc nyei zoux bun maaih ndau wuov leih auv leih nqox nyei jauv. Maaih deix ba'laqc nqox ba'laqc hnamv gong, bun ziangh hoc gong gauh camv cuotv mingh, mv bun ziangh hoc hmuangv doic. Dongh naaiv hnangv yaac maaih leih aqv, maaih fih nzaeng fih caengx daaih maaih leih nyei jauv. Janx nor gauh camv jiex, mbuo mienh corc zeiz maaih gauh zoqc. Hnangv nor, ndau wuov nyei nqox oix qiemx zuqc maaih doix-dangc nyei maengc bun gong. Nqox qiemx zuqc maaih doix-dangc nyei ziangh hoc bun auv caux bun fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv haih nziang mbuo nyei ziangh hoc, mv haih nziang mbuo hietv hnyouv nyei dorngx nor, zoux cuotv la'nyauv nyei sic bun mbuo nyei hmuangv doic. Oix zuqc hiuv duqv gorngv gong se benx mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh, mv baac gong ninh mv horpc zuqc gauh longc jienv jiex mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic. Dongh wuov dingc dorngc hnyouv maaih deix ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo nyei gong naaic gauh jienv jiex ninh mbuo nyei hmuangv doic. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo nyei gong mengh. Maaih m'jangc dorn duqv zipv gong mengh longx, duqv mienh taaih, duqv ndau wuov nyaanh hlaax hlang liuz nor, ninh mbuo mv gunv taux ninh mbuo nyei auv. Yie zornc duqv zinh duqv nyaanh, yie nyei gong longx, yie maaih ndau wuov beu seng yiem zorc baengc nyei jauv, yie maaih beu seng yiem ziex nyungc ziex nyungc liuz, yie nyei auv naaic ninh muangx yie, yie longc, ninh mv muangx yie, mv gunv baac yie ganh mingh lorz ganh dauh duqv nyei. Yie maaih nyaanh, yie zornc duqv zinh nyaanh mbienc, yie nyei gong mengh hlang, yie nyei gong mengh longx, yie nyei m'sieqv dorn ninh muangx yie muangx, mv muangx yie zuqc binc, yie mv gunv ninh, weic zuqc yie hungh heic nyei lorz. Gong aqc duqv lorz, zinh nyaanh aqc duqv zornc bieqc, mv baac auv naaic hungh heic nyei bun yie lorz. Ni, maaih mienh ninh mbuo hnangv nor hnamv. Maaih mienh hnangv nor hnamv daaih liuz nor, ziouc haih hietv duqv njiec. Mbuo nyei auv-jueiv naaic mbuo haih hietv duqv njiec. Maaih mienh ndau wuov m'jangc dorn mv haih nziang mv deix jauv liuz, maaih fu'jueiv daaih, maaih dauh aengx maaih dauh aengx maaih dauh. Za'naaic zorqv auv ndoh jienv yiem biauv nyei aqv. Auv maiv haih mingh haaix, auv maiv haih mingh zoux gong aqv. Yiem biauv fu'jueiv ndiux nzoih biongc nzoih nzengc. Mbuo mingh wuov naaiv mingh zoux gong, nzuonx taux biauv daaih mbuo yaac aengx zoux mbuo nyei gong, mbuo yaac aengx mbenc jienv mbuo nyei gong mingh. Zoux mingh lauh ndaauv daaih aqv, zoux bun ndau wuov namx hnyouv doic, zoux bun mv buangv hnyouv doic. Hnangv naaic, oix zuqc haih nziang maaih doix-dangc nyei maengc yiem gong, bun auv caux bun ndo wuov fu'jueiv. Pou-tong m'jangc dorn nyei ziangh hoc gauh camv zungv daaih bun yiem gong mi'aqv. Gauh camv daaih bun yiem gong mi'aqv. Jiex mingh oix zuqc longc ziangh hoc, ndo wuov nyei haih nziang ziangh hoc bun mbuo nyei a'nziaauc doic. Maaih deix mingh zoux gong, nzuonx taux biauv, aengx mingh caux doic, doic lorz mbuo, mbuo lorz doic. Zoux gau zunv naaic liemh maiv ziangh hoc bun oix-jueiv aqv. Zoux gau liemh maiv ziangh hoc bun oix-jueiv. Bun ziangh hoc gong, bun ziangh hoc bun mbuo nyei a'nziaauc doic. Leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv mbuo yiem biauv, yiem biauv aqv. Mv baac a'nziaauc doic heuc mbuo mingh naaiv nyanc orv hopv diuv, heuc mbuo mingh naaiv nziaauc, mingh wuov nziaauc, mingh naaiv zoux nyungc, mingh wuov zoux nyungc. Ziangh hoc zunv naaic bun gong, bun a'nziaauc doic. Maaih deix mingh nyienz a'nziaauc, mingh cuotv qaqv, mingh ndiqv mborngz mborqv mborngz la'haaix. Zunv naaic aengx ziangh hoc aengx gauh zoqc njiec bun mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo bun nzengc mv deix ziangh hoc setv mueiz daaih auv-jueiv duqv mbuo nyei ziangh hoc zoqc gau. Hnangv nor mbuo benx m'jangc dorn nyei mienh gengh oix zuqc haih nziang, oix zuqc haih bieqc hnyouv taux mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei ziangh hoc. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo taux longc ziangh hoc nyei jauv. Yie tov dorh mv yiemc, mv deix i yiemc Ging-Sou daaih taan caux mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux longc ziangh hoc. Se yiem E^fe^so da'5 zaang 15 caux 16 yiemc gorngv, Maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor. Naaiv Ging-Sou nyei waac mbuox taux mbuo zoux nqox nyei mienh, zoux auv nyei mienh, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Mbuo gengh oix zuqc haih longc duqv ziangh hoc horpc. Ziangh hoc tengx mbuo dingc gorngv haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc maiv nangc longc jienv. Ziangh hoc tengx mbuo dingc gorngv haaix nyungc oix zuqc gaanv jienv zoux, haaix nyungc mbuo haih hietv duqv njiec, mbuo haih zuov duqv, haih an duqv njiec. Benx nqox nyei mienh, lengc jeiv nyei oix zuqc haih longc duqv mbuo nyei ziangh hoc horpc, bun ziangh hoc haaix dauh ndongc haaix camv, bun ziangh hoc gong, ziangh hoc auv-jueiv ndongc haaix camv, ndongc haaix zoqc. Longc ziangh hoc, ei Ging-Sou gorngv mbuox mbuo longc ziangh hoc. Yie oix dorh mbuo daaih mangc taux mv dungx la'kuqv mbuo nyei ziangh hoc. Da'yietv, mbuo zuqc maaih ziangh hoc jiu tong caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix mingh zoux gong camv gau, maaih gong longx, maaih saeng-eix longx. Wuov dongh wuov zoux saeng-eix nyei mienh naaic, gorngv taux ziangh hoc nor, ninh mbuo gengh bun ziangh hoc yiem gong wuov bung naaic gengh camv gau, yiem ninh mbuo saeng-eix camv gau. Ninh mbuo za'naaic mbaih wuov longc ziangh hoc nyei jauv mbaih dorngc mi'aqv. Mv baac pou-tong mbuo oix zuqc mbaih mbuo nyei ziangh hoc se da'yietv maaih ziangh hoc caux Ziouv Tin-Hungh, yiem doqc Ging-Sou fai, yiem daux gaux fai, yiem buoqc zaangc nyei jauv fai, mv deix naaiv mbuo zuqc mv haih bungx lorz, mv haih bungx ndortv, mbuo longc ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic, oix zuqc haih bun paaiv mbuo nyei ziangh hoc bun mbuo nyei cai-doix. Da'yietv Tin-Hungh, da'nyeic ziangh hoc bun cai-doix. Da'faam nyei ziangh hoc oix zuqc bun njiec taux mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv se benx mbuo nyei haengh douh nyei gong-bou. Dauh dauh benx die nyei mienh, mbuo daauh norm haengh douh nyei gong-bou se oix zuqc liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nyei auv-jueiv naaiv benx mbuo nyei haengh douh nyei gong, mbuo oix zuqc liuc leiz taux. Mv zeiz nor mbuo gengh bungx ndortv Tin-Hungh bun mbuo benx die maa daauh norm gong-bou mi'aqv. Da'feix daaih, mv dungx la'kuqv longc ziangh hoc yiem buoqc zaangc. Tin-Hungh naaiv se yiem mbuo jiu tong caux ninh, yiem daux gaux, yiem doqc Ging-Sou, yiem mbuo ganh maaih buonc jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Buoqc zaangc se benx mbuo dorh jienv hmuangv doic caux jienv mbuo mingh zoux. Aeqv, mbuo aengx juangc jienv ganh dauh jiu-baang mienh ceix mbuo nyei sienx fim, laanh ceix laanh, laanh dengv laanh, juangc jienv liuc leiz kuv fienx nyei gong. Naaiv benx mbuo zoux yiem mbuo buoqc zaangc nyei dorngx. Jiex mingh mbuo ndau wuov oix zuqc haih bun ziangh hoc ciex daaih mingh taux gong. Mbuo horpc zuqc bun ziangh hoc gong ndongc haaix camv. Mbuo horpc zuqc ndau wuov bun ziangh hoc gong ndongc haaix zoqc. Mv deix naaiv mbuo zuqc hnamv taux. Jiex mingh mbuo bun ziangh hoc mbuo nyei domh mienh. Mbuo domh mienh lunx nyei ziangh hoc se mv qiemx zuqc mbuo nyei ziangh hoc camv. Se gorngv domh mienh gox, domh mienh maaih baengc, domh mienh yaac qiemx zuqc mbuo nyei ziangh hoc, yaac qiemx zuqc mbuo nyei qaqv. Aengx ndau wuov nyei jiex mingh benx ziangh hoc bun mbuo nyei muoz-doic, bun mbuo nyei cien-ceqv. Nqa'haav daaih cingx daaih ziangh hoc bun taux mbuo nyei a'nziaauc doic. Gorngv mbuo mv haih nziang, mbuo mv haih bun paaiv ziangh hoc yiem mv deix dorngx nor, haih zoux bun mbuo nyei hmuangv doic wangc siangx fai mv wangc siangx, zoux bun mbuo nyei gorn-ndoqv hei fai mv hei. Hnangv jangx gorx-kaeqv caux yie duqv gorngv jiex daaih nor, mbuo nyei ndiouh, mbuo nyei hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, gorngv mbuo mv zaangv wuonv, mbuo mv liuc leiz, ninh haih waaic nyei. Ninh ndau wuov maaih deix nor mbuo mv mangc hnangv wuov mbuo koi qangx bun jiex mbiauh loc. Jiex mbiauh loc ninh ziangh haaix gongx bieqc daaih ngaatc, mbuo mv mangc mbuo mv goux, ih hnoi m'diuh ndiouh ninh za'naaic waaic jienv, waaic jienv mingh. Maaih deix mbuo ganh zoux mv nzang nyei sic, butv ndin, diuv nquin, daaih zorqv nzuqc zorqv bouv goix mbuo nyei ndiouh, zoux bun mbuo nyei dorng jaa nyei jauv, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc hei njiec mingh, mv wuonv. Yie buatc mbuo nyei ziangh hoc buangv yietc norm ziangh hoc mi'aqv. Ndau wuov nyei, gorx-kaeqv aac, yie hnamv daaih mbuo m'daaih oix zuqc aengx borqv bieqc wuov norm leiz-baaix nyei. Nor bieqc norm leiz-baaix yie oix gorngv taux ndau wuov nyei ndongx nqox nyei muoc caux daapc nqox nyei heh bun auv. Mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor hatc mbuo taux zoux nqox nyei mienh oix zuqc ndongx haaix nyungc muoc bun mbuo nyei auv, oix zuqc daapc haaix nyungc heh bun mbuo nyei fu'jueiv. Yietv jiez gorn naaiv nor, ninh oix zuqc longc ziangh hoc lauh deix nyei cingx daaih haih porv mengh duqv muonc. Hnangv nor nor mbuo dingh jienv naaiv ndaangc bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv mingh oc. Hnangv nor mbuo dingh jienv naaiv ndau wuov nyei bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv mingh. Fin-saeng ndau wuov exit, ok. O, ih muonz laengz zingh ndau wuov fin-saeng lorqc, fin-saeng gorngv duqv ziex nyungc. Naaiv yie muangx jienv mingh, muangx jienv mingh buatc fin-saeng gorngv duqv longx, ndau wuov gorngv taux muoc nyei jauv, gorngv taux heh nyei jauv, gorngv taux ziangh hoc nyei jauv. Liuz nor, fin-saeng aac, yie hnamv daaih dauh baav mienh naaiv hiuv duqv nyei, nziex dauh baav hnangv yie nor nziex mv nangc hiuv mv bei. Mv baac oix bun fin-saeng aengx porv mengh taux deix gorngv mbuo oix zuqc ndongx m'jangc dorn nyei muoc, ndongx nqox muoc, ndongx ndau wuov fu'jueiv fun nyei muoc, aengx caux daapc heh. Maaih i norm fangx dongh fin-saeng gorngv daaih ndongx muoc caux daapc heh. Mv deix i norm dorngx, duqv fin-saeng porv mengh mv deix bun wuov muoc dienx taaih mienh hiuv duqv gorngv m'deix eix leiz m'norm muoc caux laengc heh naaic haaix zeiz gorngv taux haaix nyungc nyungc. Duqv porv dien mangc. Yie longc i bung se nyungc-nyungc oix zuqc jiez gorn yiem m'nqorngv ndaangc. Wuov ndau wuov nyei, m'nqorngv se tengx mbuo hnamv taux, tengx mbuo hoqc hiuv taux. Maaih deix mienh dorng jaa mv zeiz ndau wuov hnamv ndaangc, mv zeiz longc cong-mengh. Ging-Sou gorngv mbuo oix gomv biauv, mbuo oix zuqc longc cong-mengh funx dangh mbuo nyei qaqv, funx dangh mbuo nyei zingh nyeic, funx dangh mbuo nyei banh zeic, funx dangh nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv naaic, nyungc-nyungc oix zuqc mbenc hnyouv. Mbuo benx dorn benx ndau wuov fu'jueiv nyei ziangh hoc, m'deix naaic daaih domh mienh dorh mbuo, bun mbuo maaih buonc cuotv seix daaih. Taux mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo longc auv naaic oix zuqc dingc hnyouv nyei. Gengh oix zuqc dingc hnyouv gorngv, yie oix benx dorng jaa nyei mienh aqv. Tiuv mbuo hnamv nyei jauv daaih, ndau wuov dorng jaa naaic hnangv haaix nor dorng jaa. Yietv dorng jaa daaih mbuo benx nqox benx auv mi'aqv. Nqox nyei gong-bou, auv nyei gong-bou jiez gorn yiem mbuo hnamv mangc gaax. Se gorngv wuov dauh lov ninh gorngv, yie dorng jaa daaih, ndau wuov nyei dorh auv bieqc daaih caux yiem jienv liuz daaih, ndau wuov auv naaic daaih benx yie, benx daaih tengx yie mbuo nyei mienh mi'aqv. Daaih ndau wuov tengx yie nyei die, tengx yie nyei maa nzox lui-houx, zouv nyanc zouv hopv bun yie. Yiem nqorngv-famv ninh daaih sienx hnangv nor nor, ninh daaih dorh ninh auv daaih benx ndau wuov benx yietc dauh nouh, daaih zunc nzuih yiem biauv hnangv. Ninh mv za'gengh hnamv ninh nyei auv hnangv wuov Ging-Sou njaaux ninh hnamv wuov nor. Liuz aqv, ninh nyei gong-bou, ninh nyei heh, ninh daaih mv daapc aqv. Yie dorh auv bieqc biauv daaih baac mi'aqv. Ndau wuov nyei, wuov deix naaic bun auv ganh zoux nzengc, yie nyei buonc naaic yie daaih mv zoux aqv. Zeiz nyungc-nyungc oix zuqc hiuv jiez gorn yiem nqorngv-famv tiuv mbuo hnamv nyei jauv, dorh mbuo mingh hoqc hiuv. Hnangv ih zanc mbuo yiem ndau wuov dienx taaih naaiv, naaiv yaac benx mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Yie ganh yie yaac mv hiuv, yie oix zuqc mingh hoqc, yie oix zuqc mingh zuotc. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo mv hiuv nyei naaic, mbuo mv dungx zoux duqv mbuo hiuv haic. Mbuo ndau wuov nyei lorz qangx hoqc deix, lorz qangx zuotc deix, mingh doqc sou, mingh doqc Janx fiev daaih nyei sou, mienh fiev daaih nyei sou, mienh bun daaih nyei za'eix naaic, mbuo zuqc dorh nqorngv-famv mingh zorngh, mingh zipv, mingh hoqc hiuv daaih liuz aqv, wuov nzunc naaic mbuo daapc jienv heh nor mbuo haih zoux duqv mingh aqv. Mbuo mv mbenc hnyouv ndaangc, mbuo liemh mv haih zoux. Se oix zuqc hiuv ndaangc, hoqc ndaangc cingx daaih haih zoux nyungc. Ok, laengz zingh fin-saeng duqv porv mengh taux deix norm dorngx orqc, muoz caux heh. Yie buatc fin-saeng gorngv longx haic. Hnangv gorngv fin-saeng, ninh gorngv yie hnamv dorngc fai mv dorngc nor, fin-saeng daaih fin-saeng tengx diex. Hnangv gorngv mbuo yietv dorng jaa nor, da'maanc norm muoc ndongx jienv orqc, zoux nqox norm muoc daaih ndongx jienv aqv. Liuz naaiv yietv zoux mbuangz, da'maanc norm mbuangz norm muoc daaih ndongx jienv aqv. Liuz naaiv hnangv gorngv mbuo yietv cuotv seix daaih benx aa die nyei fu'jueiv fai mbuo benx, mbuo maaih fu'jueiv mbuo benx die, mbuo duqv muoc ndongx jienv aqv. Mv baac mv kangv daapc norm heh, ndongx jienv muoc mv baac mv daapc heh, naaiv mv horpc zeiz fai? Heh naaic se zuqc zoux, zeiz oc. Norm muoc naaic daaih yietv zoux, daaih dauh zoux jienv daaih norm muoc ndongx jienv mi'aqv. Mv daaih hnangv gorngv heuc nyaam, heuc mbuangz, heuc ndau wuov weiv, heuc laangh deix naaic daaih benx norm muoc nyei, ndongx jienv naaic daaih dangv jienv norm muoc ndongx mv baac mv zoux, mv zoux ndau wuov, kangv daapc deix heh. Yie daapc nduqc laengc hnangv, mv daaih, mv zeiz daapc nduqc maengx hnangv, mv daapc nzengc heh nyei. Zoux deix baav mv zoux deix baav. Fin-saeng gorngv deix i norm faanx hitv baac za'gengh haih longx hnangv, laengz zingh fin-saeng lorqc. Za'gengh maaih muoc ndongx jienv, liuz nor daapc jienv heh, o, za'gengh zoux duqv longx. Yie nyungc yie gorngv taux yie buatc fin-saeng mbaih ziangh hoc, fin-saeng gengh mbaih duqv longx gorx yiem jiez gorn yiem Tin-Hungh, bun ziangh hoc Tin-Hungh liuz hmuangv doic njiec ga'naaiv. Liuz nor ndau wuov, hnangv gorngv haih njaaux doic fai nor, nqa'haav jiex, nqa'haav jiex daaih se benx nqa'haav jiex. Dauh baav nor ninh mbuo tiuv fin-saeng, ninh mbuo tiuv oc. Zorqv ga'ndiev kang, njaaux doic ziangh hoc naaic za'gengh lunc jienv gorx dapv faaux gu'nguaaic da'yietv kang. Liuz nor Tin-Hungh bun Tin-Hungh ziangh hoc naaic hietv jiex ga'ndiev mingh oc. Fin-saeng mbaih duqv longx nyei. Yietc nyungc yie buatc fin-saeng mbaih liuz nor haih njaaux yie ganh, haih njaaux yie nyei. Hnangv daaih se gorngv mienh muoz mangc dienx taaih buatc fin-saeng mbaih jienv longc ziangh hoc nyei jauv da'yietv da'nyeic da'faam da'feix njiec. Se gorngv meih mbuo samx mangc nor, naaiv nor za'gengh mbaih duqv horpc. Mv baac mbuo longc nyei ziangh hoc hnangv naaic nor nyei fai maiv hnangv, nzunc baav nziex haih zorqv ga'ndiev tiuv faaux gu'nguaaic, zorqv gu'nguaaic tiuv fiuv ga'ndiev. Hnangv naaiv ninh nyauv mi'aqv, zeiz hnangv nor zoux ninh za'naaic nyauv mi'aqv. Za'gengh maaih mienh jangc dorn nor za'gengh, o, yie buatc ziex dauh za'gengh pong hnyouv doic, haih njaaux doic naaic, ziex ziangh hoc naaic gengh se jienv gorx, ga'jienv caux hmuangv doic, ga'jienv taux mingh zoux leiz-baaix jauv, jienv taux mingh lorz Tin-Hungh fai zoux gong nyei jauv gengh jienv gorx, haih njaaux doic heuc taux mingh njaaux mingh zoux hnyouv daaih guangc nzengc lorqc, daaih mingh lorqc, dongh jienv mingh, bun ziangh hoc longc daaih gangx mingh, liuz nor haih zoux bun hmuangv doic nyauv. Se laengz zingh fin-saeng camv, dongh fin-saeng duqv maaih deix gorngv njaaux nyei jauv bun mbuo haih maaih corngh. Mv zeiz muangx liuz bieqc hnyouv liuz mbuo ganh haih daaih mingh longc zoux mv zeiz. Se gorngv mbuo mv zorqv daaih corngh, mbuo zorqv daaih mangc daaih beiv taux mbuo nor, mbuo muangx liuz za'naaic sung, muangx liuz guangc ziouc hiuv jienv naaic mi'aqv, za'naaic hiuv jienv naaic mv longc mi'aqv, za'naaic sung mi'aqv. Aav dangh nor hnamv daaih mv jiex ih hnoi ziouc la'kuqv nzengc aqv, guangc nzengc aqv. Se gorngv mbuo zorqv daaih corngh, zorqv daaih zaah mbuo ganh nyei maengc, mv gorngv ziangh hoc naaiv deix mbuo ganh caa, mbuo ganh corngh taux mbuo nyei buonc, yie buatc za'gengh horpc jiex. Lengc jeiv nor, zeiz lorqc, fin-saeng ndau wuov, yie nor fin-saeng njaaux duqv longx haic ndau wuov, gong nyei jauv caux hmuangv doic jauv oix zuqc dongh ndaangc deix. Mv zeiz pien pien nyei, mv zeiz pien pien nyei, kengh kengh nyei oc. Gong bung, gong bung daaih bungx, duqv bungx hlaang fai ndaangc fai horpc aiv jiex ndaangc, mv duqv ndaangc nyei. Zeiz zeiz nor horpc zuqc duqv ndaangc. Yiem mungv nyei mienh naaiv za'gengh dongh fin-saeng njaaux naaiv za'gengh njaaux duqv horpc haic. Yiem mbong nyei mienh nor nziex gorngv ziangh hoc nyei jauv fai gong-bou nyei jauv haaix fai aengx caux hmuangv doic caux gong nyei jauv nor nziex gauh mv nangc hnangv yiem mungv nyei mienh. Yiem mungv nyei mienh nor za'gengh hmuangv doic caux gong nor za'gengh nzunc baav maaih mienh camv za'gengh bun hniev caux gong nyei jauv za'gengh camv haic. buangh nzengc hmuangv doic mingh. Gong naaic mbuo haih ndortv nyei, mv baac mbuo hmuangv doic mbuo mv haih guangc. Gong naaic mbuo guangc duqv nyei, mv baac hmuangv doic guangc duqv. Mbuo haih guangc duqv, mbuo zuqc maaih duqv horpc. Mv baac mbuo maaih hmuangv doic mv maaih gong, mbuo yaac haiz maaih nzaeng ziouc maaih nyungc waac camv la'haaix, mv maaih nyanc maiv hopv la'haaix, horpc nyei. Nor mbuo zuqc maaih duqv horpc. Gengh laengz zingh fin-saeng camv oc, fin-saeng aac, za'gengh laengz zingh fin-saeng camv. Ih hnoi nyei nor mbuo gorngv zorqv daaih mbuo muangx liuz mbuo zorqv daaih corng corng caux mbuo nyei maengc nor za'gengh haiz njaaux duqv mbuo longx haic yiem fatv haic. Hnangv naaic ciex daaih maaih ziex dauh muangx dienx taaih nyei mienh gorngv, O, fin-saeng aac, dongh fin-saeng dingh douc ninh mbuo haaix nzamc taux nzamc taux naaic yie, yie zungv haaix dauh haaix dauh. Nor se zanc Tin-Hungh aengx dorh fin-saeng nzuonx daaih se laengz zingh Tin-Hungh camv. Yie daaih maaih mienh camv haic lorqc, maaih mienh camv haic duqv haiz mv deix waac orn taux mbuo hnyouv yaac orn taux mbuo hmuangv doic hnyouv. Weic zuqc hnoi-hnoi naaic dauh baav naaic kungx hnamv taux gong, hnamv taux, mv hnamv taux ganh nyei hmuangv doic, hnamv taux ganh nyei maengc. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo zueiz njiec, hnamv taux mbuo ganh nyei hmuangv doic, hnamv taux mbuo ganh nyei maengc, hnamv taux mbuo, hnangv gorngv mbuo hnangv nor mbenc mbuo nyei hmuangv doic duqv wuonv, hnangv gorngv ndiouh, deix ndiouh naaiv haih maaih ndiouh wuonv yiem mbuo hmuangv doic za'gengh longc jienv nyei oc, mienh muoz. Nor se laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng nqa'haav laai nor se mbuo dingc nqa'haav laai fin-saeng maaih deix nyungc tipv fai? Ndau wuov laengz zingh gorx-kaeqv ndau wuov nyei aengx tengx an deix ndau wuov hmei nzauv mv norm hoc-dauh nyei aengx gauh maaih deix mueiz. Laengz zingh gorx-kaeqv jaan deix waac. Yiem naaiv daaih yie buatc za'gengh zien haic lorqc, yie gengh zien hnamv daaih muangx dienx taaih mienh mv baac hnangv yie hnamv. Mbuo muangx jienv mingh, mbuo hnamv jienv mingh liuz nor mbuo beiv taux mbuo ganh hmuangv doic mbuo ganh nyei maengc caux jienv mingh. Aengx mv zeiz muangx liuz gamh nziaaux faaux guaaic buonc laangh daaih hnangv jiex mingh se naaic sung mingh se mv zeiz hnangv naaic nor. Nor se naaic guangc ziangh hoc hnangv, gengh guangc ziangh hoc hnangv. Mbuo se yie tov daux gaux oc, yie tov daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Ziouv, za'gengh laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac yaac gorngv taux fin-saeng njaaux taux yie mbuo hmuangv doic nyei waac za'gengh haiz longx yietc nitv fatv taux yie mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx yie mbuo muangx dienx taaih nyei mienh, mv gorngv ih ndorm fai hitv hmuangx muangx nyei mienh, taux leiz-baaix muonz muangx nyei mienh fih hnangv nyei, dauh dauh ndongc wuov muangx, bun ninh mbuo dorh mingh corng caux ninh mbuo nyei maengc, corng caux ninh mbuo hmuangv doic daaih mingh longc. Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc yie mbuo Giduc mienh fai sienx Ziouv mienh nyei hmuangv doic horpc zuqc benx yietc norm dang njang, bun caux ga'nyiec nyei mienh duqv mangc buatc, duqv hoqc, duqv hiuv, yaac duqv zuotc, yaac duqv benx ninh mbuo nyei en, benx yie mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei en camv, yaac benx yietc norm domh en, duqv mingh taux yie mbuo haaix nziaauc doic fai yie mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv yiem yie mbuo laangz fai yiem yie mbuo nyei biauv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng, dongh ninh ganh guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv cong-mengh, longc cong-mengh camv mbenc njaaux yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv yie mbuo buatc za'gengh zoux bun wuov kuaaiv jauv, waaic jauv naaic mv zeiz gorngv la'guaih haih lorz daaih cuotv daaih gorngv, fai mv zeiz gorngv za'gengh zueiz jienv hoqc kauv zuotc hnamv daaih mbenc daaih longx, naaiv mv hnangv maaih deix waac cuotv. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih Ziouv ganh dorh jienv fin-saeng maaih cong-mengh yaac meih Ziouv ganh tengx jienv ninh bun mv deix njaaux nyei waac haih njaaux taux yie mbuo nyei hmuangv doic, njaaux taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih maaih maengc gan meih Ziouv Tin-Hungh duqv horpc, yaac yie mbuo hmuangv doic wangc siangx nyei. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh, yaac ih muonz ih hnoi ih ndorm yie mbuo dingh njiec tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun taux muangx dienx taaih mienh yietc zungv oc, caux yie mbuo dienx taaih nyei gong yietc zungv tov meih Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mingh wuov ndaangc. Yie mbuo dorh ziepc daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Nor fin-saeng aac, nor se mbuo bye bye mienh muoz. Yietc norm leiz-baaix mbuo aengx daaih borqv jienv mingh, aengx taux da'feix norm liouh benx da'faam nzunc, mv baac hnamv daaih naaiv fin-saeng mbenc da'nyeic nzunc nziex benx da'faam nzunc benx orqc. Nor oc, Tin-Hungh ceix fuqv.